Azul, mreḥba yes-wen, mreḥba s wigad akk i yi-d-yettabaɛen, ad wen-d-iniɣ ɛeslama-nwen. Les abonnés ijdiden, ad wen-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant imi d-tusam ar ɣur-i, ad wen-d-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Am akka tettwalim, ass-agi uɣaleɣ-d ɣer-wen s la recette tajdidt, la recette i izaden neɣ i yelhan. La recette-agi ad tt-neḥwiǧ di Remḍan, par exemple, xaṭer nettḥemmil lḥaǧa ẓiden u lḥaǧa bninen, u lḥaǧa i ɣ-d-yessayen l'énergie, bien sûr. Ass-agi am akka tettwalim uɣaleɣ-d ɣer-wen s la recette, wen-d-iniɣ d sskeṛ bninet, mačči d kra. Wagi d lmeqriḍ, xaṭer ayɣer i s-qqaren lmeqriḍ, parce que seddaw lmeqruṭ, mecṭuḥ ɣef lmeqruṭ. Ayɣer i d-xedmeɣ akkagi lmeqriḍ, parce que nekkni dagi, wigad yesɛan arrac, iwakken ur nettgaspiyyi ara lmakya, c'est pour ça i d-xedmeɣ akka d amecṭuḥ. Akkenni win iṭṭfen yiwet ad tt-ikfu, ur ttafeɣ ara partout tubbiyin. Akkagi axir i yi-d-yenna rnu-yi-d, ad s-rnuɣ wa ad afeɣ ḍeggren-t partout. Di la recette lmeqriḍ-agi sxedmeɣ 3 lkilat n wewren-nni spécial meqruṭ. Xedmeɣ 3 lkilat. Umbeɛd di lkila-agi tis ṛebɛa xedmeɣ ami qrib ad taččar tis ṛebɛa-nni d awren-nni azuran. Kemmleɣ-as ami yeččur d awren arqaq. Après dagi xedmeɣ akkagi urɛad zid ciṭuḥ ɣef nnefs n ssmen. Le reste-nni kemmleɣ s zzit n sungu normal. Après rniɣ-as ciṭuḥ lmelḥ, u xeyḍeɣ kullec ssmen-nni, ad yili mačči d asemmaḍ, ilaq ad yili yeḥma cwiya, wakken ad yekcem akk daxel n wewren-nni. U rwiɣ-t kan akkagi xfufi, ur rẓiɣ ara aqerru ad t-ḥukkeɣ, juste rwiɣ-t kan akkagi, u ǧǧiɣ-t yensa. Mi yensa, atan azekka-yinna, amek i t-id-ufiɣ, tellement semmeḍ lḥal, ccɣel yeqqur, ccɣel ssmen-nni yesbek daxel n wewren-nni. Après, si lǧiha ad d-ddmeɣ tamellalt, ḥwaǧeɣ deg-s acebḥan-nni kan n tmellalt, imelli i s-neqqar nekkni. Ad d-ddmeɣ imelli-nni n tmellalt, wa s-rreɣ cwiya ma zzher, wa t-kemmleɣ s waman, ilaq lkila-nni swayes ktayeɣ, ilaq s tina ara kemmleɣ. Ṣafi dagi, lkila-nni ilaq ad taččar mliḥ. Ad ṭṭfeɣ imelli n tmellalt, cwiya n waman n zzher, wa s-t-kemmleɣ d aman. Après, ad twalim amek ara kemmleɣ lemqirṭ-inu i wass-agi. Atan amek i ilaq ad yačar lkila-nni swayes tektayem, xaṭer ça dépend kul yiwen swayes ara yektay. Ṣafi, ilaq ad yačar mliḥ. U imelli-nni n tmellalt ad terwim mliḥ. Ma yella kra twayam ur yerwi ara, dinna ad tesɛeddim di teṣfayt, iwakken ur wen-d-yeggri ara ciṭṭaḥ imelli daxel n waman-nni. Dagi ahan ssmamareɣ-d awren-nni. Twayam amek yejjibri, tellement semmeḍ lḥal, yernu ur t-rriɣ ara deg ufrijider. Juste ǧǧiɣ-t di berra, anda semmeḍ lḥal, bien sûr, ur t-ǧǧiɣ ara lḥamu. Tura ad ɛeddiɣ ad t-sseftutseɣ, après ad kemmleɣ l'étape nniḍen i lemqirṭ-agi-nneɣ. Dagi am akka twayam beddiɣ-as leḥya i wewren-nni, axaṭer ur tewwi ara lǧefna-nni. Donc ddmeɣ-d abasan akka meqqren, ufiɣ iman-iw dinna, u sseftutseɣ-t très bien. Après ad d-ddmeɣ, twayam aman-nni i rriɣ daxel n bol, nekkni smareɣ-ten ar ṣṣabṭac-nni, iwakken ad iliɣ à l'aise di lxedma. Après ad s-smiriɣ ciṭṭaḥ ciṭṭaḥ n waman, yakk ilaq aman-nni irkelli, ilaq ad s-ten-smireɣ, ur ttkukrut ara. Ilaq lkila-nni yakk, imelli-nni, aman-nni, aman-nni n zzher, ad s-ten-smireɣ irkelli, wa t-rwiɣ très bien, ad skecmeɣ akk aman-nni daxel n wewren-nni, wa t-ǧǧeɣ de côté. Sima ad d-heggiɣ isem-is kawkaw-nni neɣ ayen i wen-ihwan rret-as-t daxel, ma ihwa-yawen-d lɣers, ma ihwa-yawen-d lluz, kul yiwen s les moyens-ines, nekkini xedmeɣ kawkaw. Donc ad rwiɣ, awren-agi, wa terreɣ de côté, wa d-uɣaleɣ ad twayem amek ad d-sixseɣ kawkaw-nni neɣ la farce-nni ad s-rreɣ daxel i lemqirt-nni. Amek i wen-d-nniɣ dagi, nekkini dagi sxedmeɣ kawkaw, sxedmeɣ 3 lkilat n kawkaw. Rniɣ-as lkila-nni n sskeṛ, ur ttaččar ara mliḥ arma d aqemmuc. Après ad t-jemɛeɣ s waman n zzher. Ilaq ad t-rwiɣ très bien, ma ḥusseɣ sskeṛ-nni yefsi, wa t-ǧǧeɣ, wa t-rreɣ ɣer s afrijider, i wakken ad iṭṭef cwiya iman-is, axaṭer nit, ma yeṭṭef iman-is, ad tafem amek ad txedmem d les boudins. Ṣafi, dagi nniɣ-d 3 lkilat n kawkaw, rniɣ-as tis ṛebɛa-nni d sskeṛ, acu ur ttaččar ara d sskeṛ. Sneqs-as cwiya n sskeṛ, puisque ad iɛessel, et en plus bezzaf akk. Nekk d'ailleurs tis ṛebɛa, tis tlata-agi, han amek i yi-teččur kan, parce que timezwura-nni ččureɣ-tent mliḥ, c'est pour ça i yi-teččur ara tis tlata-nni. Tura sskeṛ, tura ad twayem acḥal i as-rreɣ. Ur ttaččareɣ ara, ad s-ǧǧeɣ lqis n un doigt neɣ deux doigts. Ad izad cwiya ɣef nnefs, voilà. Akkagi ad tfehmem très bien. Après ad t-smireɣ ɣer kawkaw-nni. Umbeɛd mi t-smireɣ ɣer kawkaw-nni, ad t-jemɛeɣ s waman n zzher, mais acu ilaq ara ad yeḥyu ya. Ilaq ad wen-d-iffeɣ ccɣel d la pâte, ccɣel yerek, ad terkem akk s ufus-nwen, ad tesɛerḍem akk amek ara tessefsim sskeṛ-nni, u terrem de côté, ma semmeḍ lḥal dqiqa ad iṭṭef akk iman-is, neɣ awit-tt dqiqa s afrijider, sima ad d-tuɣalem u tcekklem lemqirt-nwen. Dagi tura atan amek i ilaq ad tṣuṣim kawkaw-nni, ilaq ad wen-d-iffeɣ cwiya am la pâte, cwiya am urkti. Voilà, après ad txedmem akk akkagi d les boudins amek ad tettwayem di ṭṭerf-nni. Après tura ad nɛeddi ad nexdem lemqirt-nni. Dagi wwiɣ-awen-d une astuce i tigad, yeɛni, amek ad wen-d-iniɣ, ay kumaṣin kan lmeqruṭ, ur kent-d-fkiɣ l'astuce daxel akka tbasat akka ixedmen cwiya, iḥekmen. Ad d-ddmem seg uwren-nni amezwaru mi nerra aman n zzher, winna ad nettaddam kan cwiya cwiya, wakken ur kent-teɣleb ara la pâte. Voilà. Après ad tkumaṣem ad tessixasem s waman akked waman n zzher. Tettwayem dagi amek ad t-ssixaseɣ, atan wacḥal i d-ddmeɣ, ddmeɣ-d kan cwiya. Après ad tkumaṣem ad tessixasem s waman akked waman n zzher. Umbeɛd ad treggim akkagi s yixef iḍudan kan, u ad tjemmɛem. Ḥalamma ad twayam dayen ccɣel iran-nni, xaṭer tellement teḍyeq tbasat-nni, iran-nni ma teddawaren, dinna di dqiqa ur n-tuɣal d takurt, di dqiqa ur n-d-iffeɣ ibren ccɣel, yuɣal d la boule, voilà. Kemmlet kan la vidéo, twayem, axaṭer nit ma sfehmeɣ-d s leɛqel, en même temps ad tesbibim kan. Dagi ur ttarrat ara aṭas n waman, ɣurwet ad awen-teḥyu, ilaq ad awen-tebren kan, ad tt-twayem tebren kan, c'est bon, dinna ad tḥebsem aman. Ur tt-tettarakem ara. Ilaq s iḍudan kan ad teddawarem. Akked ad tɛerḍem ad tessefsayem ma yella kra tekres, axaṭer d la margarine tesbek, donc dagi s iḍudan-nwen ad tt-tɛawnem, ad tessefsim ma yella kra wanda tekres. Dagi ad wen-d-sfehmeɣ kter, ccɣel d aḥullu kan ad tettḥullum. Ma ad teddawareḍ kan d adwar, dinna di dqiqa ad twayem temya irkelli. Atan amek i ilaq. Di dqiqa ad tt-id-refdem dayen, mbeɛd ad tt-id-refdem ar plan travail. Dinna ad wen-tishil i lxedma. Atan amek i ilaq ad tili la pâte-nwen, i ilaq ad tili d taqurant. Ur ilaq ara daɣen ad wen-teḥyu. Ilaq ad tili gar-asen, i wakken lmeqruṭ-nni-nwen ur wen-d-itteffeɣ ara, amek ara wen-d-iniɣ, ccɣel yerrek, axaṭer ma s-terreḍ aṭas n waman, ad d-iffeɣ ccɣel d arekti daxel. Mais ma ur s-terriḍ ara aṭas n waman, ccɣel swaswa kan aman, dinna ma tettetteḍ tettḥulfuḍ am ṛṛmel ay ifetti lmeqruṭ-nni weḥd-s deg uqemmuc. Dagi amek kan akka tettwayem, ad s-nerr isem-is, kawkaw-nni. Après ad t-neɣyeq, ma ad t-neɣyeq, ad nezmeḍ bien, ccɣel si ṭṭerf kan, wahi d-nettḥarir, am akka tettwayem s iḍudan kan, ukawkaw-nni ad tseyyem akk, ad tɣummem au maximum, akken ur wen-d-ifetti ara daxel lmeqya. Après, mi tɣummem bien, acu xeddmeɣ dagi, i wakken ad yi-d-iffeɣ, isem-is, lmeqruṭ-inu ccɣel mṛemmel, neɣ am ṛṛmel, ttaddameɣ-d awren-nni n lmeqruṭ azuran, u ttberrineɣ deg-s abudda-nni, i wakken ad yi-d-iffeɣ d aḥercaw sufella. Ccɣel ma tettetteḍ ad s-tefruḍ am ṛṛmel, ccɣel ay yetteftutus weḥd-s. Amek i wen-d-nniɣ akkagi, ad terrem akk-nni sufella n plan travail awren-nni azuran n lmeqruṭ. Après ad tseyyem, ad terrulim abudda-nni-nwen. Acu ilaq ad teẓẓemẓem, axaṭer déjà mi akken i s-terrem kawkaw-nni, ccɣel yessekcem mliḥ ar daxel. Ad tseyyem akk s ufus-nwen amek ad d-tessufɣem mliḥ-nni. Après ad tbernem sya, aql-i ad d-tkumaṣim si ṭurufan, mbeɛd ad d-tuɣalem ar tyemmast. Si ṭurufan ar tyemmast, i wakken ad tmitrizim abudda-nni. Wina, wigad tigad ikumaṣan ad k-tini divizimt abudda-agi ɣef sin. U xemmemt kan imecṭaḥ, mbeɛd asmi d-tewwimt la main, dinna ad txeddmemt les boudins imeqqranen. Dagi tura mi s-wsiɣ abudda-nni akken d arqaq, am akka tettwayim, ad t-berneɣ très bien, mbeɛd ad t-bbiɣ ccɣel lemqirṭat timecṭaḥ. Tura tettwayim amek ara t-bbiɣ, axaṭer ccɣel-agi ilaq ad t-tebɛem. C'est pour ça i d-qqareɣ la vidéo, ilaq ad tt-tkumaṣim si le début arma d la fin, i wakken ur wen-ittruḥu wacemma. Dagi ad teṭṭrasim kan s tjenwitt, ccɣel ad tesmayem cwiya tajenwitt i wakken ad wen-d-teffeɣ d tameqruṭ. Après, dinna ad terrem leḥsab-nwen amek ur wen-d-teffeɣ ara aṭas les chutes. Yerna lemqirṭ ur yesɛi ara yakk les chutes, c'est pour ça i yi-yeɛǧeb, axaṭer nint ur teṭwi, acku acu ara tḍeggreḍ. Même timecṭaḥ-nni, iryaf-nni imecṭaḥ ad d-igrin après, ahan tessewweḍ weḥd-sen. Après ad tessiyyeḍ akk s ufus amek ad tt-tqeɛdeḍ. Voilà, ma twalaḍ tqeɛɛed dinna, c'est bon, sinon seyyi akk amek ara tessekcmeḍ akk zzayed-nni. Neɣ ad tt-tbernem akkagi, wakken ad s-tefkem la forme bombée. Dagi am akka tettwayim, rniɣ-awen-d tayeḍnin i wakken ad tfehmem kter, ma ur tefhimem ara di tazwara-nni amek i t-id-xedmeɣ. Ṣafi, ɛawdeɣ-as-d exprès i wakken ad tfehmem akter amek i wen-d-nniɣ, ttarrat ciṭaḥ ciṭaḥ n waman, reggit s iḍudan-nwen. Mi twayam tennejmaɛ kan la boule-nni dinna, dayen, s iḍudan-nwen kan ad treggim. Tura twayam tennejmaɛ kan, dɣa ad tḥebsem aman, ur ttarrat ara aman aṭas, neɣ maca ad awen-teḥyu, ad awen-yeḥyu lmeqruṭ-nni, umbeɛd ad awen-d-iffeɣ d arekti. C'est pour ça i d-itteffeɣ mɛeǧǧen daxel, neɣ ccɣel d arekti. I wakken ad terrayusim, voilà, atan swaswa kan dagi aman. D'ailleurs, ur s-rriɣ ara aṭas n waman. Après, tebɛet les étapes, ad twayam amek i t-kemmleɣ. Déjà xedmeɣ-t-id di tazwara-nni, dagi han dɛawat kan i s-d-ɛawdeɣ. I win yerratin, neɣ i win ur nefhim ara, atan dagi ɛawdeɣ-as-d. Dagi tura, han lmeqruṭ-nni yettewwa, times mi teḥma kan zzit ad s-tesneqsem. Après, juste ad t-id-tekksem, ad terrem direct ar leɛsila. Acu leɛsila-nni ad tili ur teḥma ara, axaṭer ad d-yettwakkes si zzit yeḥman, donc ilaq ad d-yaf leɛsila-nni teḥma. Neɣ mulac ad wen-yuɣal d arekti. Après, mi tekksem tigad-nni, ccɣel tigad-nni ay d-tekksem akken i t-teǧǧem, ḥalama iḥḍer-d ad d-tekksem tigad-nni nniḍen yellan daxel lmeqya. Ṣafi, ǧǧet-tt ad ɛeslent, ḥalama ad d-iḥḍer ad d-tekksem tiyaḍnin. Akkenni s nnuba ḥala tekfa. Atan lmeqriḍ-nneɣ amek i d-yeffeɣ. Yeffeɣ-d la couleur-ines ack-itt, yeffeɣ-d yetteftutus, yeffeɣ-d iɛessel armi d daxel, yeffeɣ-d ma ca Allah. Atan ihi lmeqriḍ-nneɣ i wass-agi yewjed. D la recette izaden mliḥ mliḥ, surtout ad teḥwiǧem di Remḍan. Xaṭer nettḥemmil di Remḍan tellement s aṭas les sucreries, donc neḥwaǧ kan lḥaǧa mecṭuḥen. Donc ad wen-d-iniɣ gardit-tt i Remḍan, ncallah d la recette i wen-iɛeǧben, ncallah d la recette ad d-tessiyem irkelli. Comme d'habitude, ur ken-ǧǧaǧaɣ ara bla ma twayem le résultat. Han amek i d-teffeɣ s lqerb, teffeɣ-d ack-itt. Tura ad tt-id-bbiɣ zdat-wen, u ad twayem amek i d-teffeɣ daxel. Teffeɣ-d teččur d lɛesila ḥala mi daxel. Yerna tetteftutus mliḥ, yerna teččur d tiwzit-nni, ma tsetteḍ ad tɣiḍ-ak weḥd-s ad tfetti deg uqemmuc. Donc, ur ttizitit ara i wakken ad tt-id-tjerrbem. Ncallah ya Rebbi aṭas ad tt-id-ijerrben. Ih ttut-as j'aime, ih ttut-as les commentaires, ih ttut-as les partages. Ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, à la vidéo d-iheddun ma yebɣa Rebbi.